Журналист вӑл адвокат пекех. Унӑн чӑнлӑх шырама та пӗлмелле, ҫынсене хӳтӗлеме те пултармалла, тет Владимир Кузьмин ҫыравҫӑ. Ҫакӑ илӗртнӗ те пулас ӑна хӑй вӑхӑтӗнче пурнӑҫ ҫулне палӑртма. 80-ри ҫавра ҫулне паллӑ тунӑ май чӑваш ҫыравҫи хӑйӗн черетлӗ кӗнекине вулакан патне ҫитерчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулса журналистика вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗ, тин ҫеҫ калӑпланса тухнӑ кӗнекипе паллаштарчӗ. Раҫҫейри журналистсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Владимир Кузьмин ҫыравҫӑ «Чун ҫӑлкуҫӗ» ятлӑ ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Унта вӑл ҫӗршыва хӳтӗлекенсем, культурӑпа литература ӗҫченӗсем ҫинчен ҫырнӑ очерксене пуҫтарнӑ. Умсӑмахра авторпа паллашма, журналистика профессийӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлме пулать. Чӑвашла та вырӑсла хайлавсем ӑста шӑрҫалакан ҫыравҫӑ 20 ытла кӗнеке пичетленӗ. Унпа пӗрле журналистика ӑсталӑхне 60 ҫула яхӑн туптанӑ. «Вучах», «Пурнӑҫ ҫулӗпе», «Ҫӗнтерӳшӗн» хаҫатсенче, «Тӑван Атӑл», «Капкӑн» журналсенче тӑрӑшса вӗсен историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫав очерксене пухса ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнӳсем тӑвакан вӑйлӑ ҫынсем ҫинчен ҫырнӑ очерксене, ҫар ҫыннисем ҫинчен ҫырнӑ очерксене тата литературӑпала искусство ҫыннисен пархатарлӑ ӗҫне кӑтартса пӗр кӗнекелӗх вырӑсла очерксен пуххи турӑм. Вӑл «Родник душ» ятлӑ. Студентсемшӗн те ҫак тӗлпулу питӗ паха та усӑллӑ пулчӗ. Владимир Прокопьевич хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Пулас журналистсем вара тӗрӗс ыйтусем пама вӗренчӗҫ. Тӗлпулусем пирӗншӗн, журналистсемшӗн, питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫавӑнпа ӳсетпӗр, курсран курс пысӑкланса пыратпӑр темелле ӗнтӗ. Вара пире ӗҫ валли пире питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Журналистӑн тӗплӗ качествисене, мӗнле пулмалла ун, мӗнле ӗҫлемеллисене тата хӑйсен опычӗсене каласа парса хамӑр валли те опыт пухатпӑр эпир. Эпир журналистсемпе тӗрлӗ хӑйсен ӗҫӗнчи мастерсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене каласа параҫ. Хӑйсем мӗнле ҫав ҫитӗнӳсем туни ҫинчен ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ ытти ҫынсем ытти ҫынсен ҫитӗнӗвӗсене пӑхса малалла талпӑнас кӑмӑл пур. Тӗлпулура «Чун ҫӑлкуҫӗ» кӗнекери сӑнарсемпе те паллашнӑ май пулчӗ. Вӗсем автор ҫинчен сӑмах хушса каларӗҫ, кӗнекене пахаларӗҫ. Владимир Кузьмин та тус-юлташӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе, ҫамрӑк журналистсемпе курнӑҫма май пулнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова.